Viimased 15 aastat on maailma popmuusikas olnud sedavõrd rikkad ja eredad, et vahel tundub, kas enne üldse midagi olulist oligi. Sellest tähtede ja stiilide tulvas on vaid väga vähesed suurused püsima jäänud. Peaaegu, et üksnes erandid areneda, muutuda suutnud. Tänane saade sarjast Estraadi tähestik portreteerib üht sellist igiliikujat Eesti levimuusikas, nähtust nimega Ivo Linna. Vaikin igal pool ja nii malve võrgu enda ümbergoon, mille tagant peale keegi mind välja toob. Ja see ongi hea, nõnda ükski hing minust veel ei tea, et nii tihti endast tuli ma pean. Ja siis ma olen seiklus filmis, ohues ei sulle iial silmi, ei ma sattu hetta ja ükski neil jätta, mind ei enam saa, kui tarvis tähti taevast alla tooma sõidan, igas paigas aina kuulsust võidan, kas või tiigrit paitan ja seegi siin ei aita, kõigist julgem olema. Kaunis neile ruttab minu ees, liblikana päeva vastel hõljuta imesees. Kõnnib seal ja kaub, ta ei märka, et ta on kui loodud mu jaoks, aga hiljem kodus temast nii kaua veel on ma näen. Ja siis ma olen nagu sangar seiklus filmis, ohues ei sulle iial silmi, ei ma sattu hetta ja ükski neiu jätta, mind ei enam saa, kui tarvis tähti taast alla tooma sõidan, igas paigas aina kuulsust võidan, kas või liigrit paitan ja seegi siin ei aita, kõigist julgen ma. Ja siis ma olen nagu sangar seiklus filmis, ohues ei sulle iial silmi, ei ma sattu hetta ja ükski neiu jätta, mind ei enam saa. Kui tarvis tähti taevast alla tooma sõidan, igas paigas aina kuulsus võidan, kas või tiigrit paitan ja seegi siin ei aita, kõigist julgen ma. Kõigist julgem olema. Ja selles laulufilmi katkendis seiklisid sa režissöör lavastaja tahtel kõige uskumatumates unelmais, kuid vast oled minuga nõus, kui arvan, et osa nendest vähemalt see ovatsioonide episood Filharmoonia saalis on ka täideläinud, Ivo. Jah, see on võibolla olnud vist päris ainuke, mis sealt on mõnikord tõesti täide läinud, sest on olnud igasugust publikut ja mõned tõesti, nad võibolla ei süveni sellise asjasse nii tõsiselt ja siis nad plaksutavad seal kõvasti. See nagu on täide läinud. Ma mäletan, selle filmi tegemise ajal olid sa sõdurpoiss ja frisuur oli hästi lühike. Soliidne. Kas sa olid siis juba kindlalt otsustanud, et tahad just lauljaks saada? Ei olnud. Ma
ausalt öeldes ei olnud siis veel midagi otsustanud, sellepärast, et ma olin küll õppinud natuke aega ülikoolis eesti keelt, aga see lõppes mul sõjaväega, see ülikooli karjäär. Ja pärast tänu juhusele ma sain tööle, kus juures toimetajana, Rameto toimetusse, kus ma siis tutvusin kõigi nendega, kes praegugi meelejahutajad teevad. Ja see oli väga tore toimetus, aga siis juba tänu võibolla sellel, et sõjaväe ajalgi sai lauldud Olav Ehala ja kõik need tolleaegsed noored erilevõedeksele ühtesti juba pakkusid ja pakuti ka tööd varjad tees. Ja siis see kahe einakuhe vahel nagu jagamine läks lõpuks nii keeruliseks, et kuskil aasta pärast seda, kui ma rahendusse tööle tulin, oli ma pidin valima, eks ole, kas siis laulmine või ütleme raadiot töö. Ja ausalt öeldes see valik ei olnud sugugi kerge, ma mõtlesin selle üle üsna tükk aega. Ja lõpuks siis otsustasin riskeerida laulmise kasuks ja siia maani ikka riskeerin. Kas sa mäletad ka vastuvõttu kodus, kuidas su saarlastest isa ja ema vennad suhtusid sellesse? Et hakkasid laulma? No, eks nad suhtusid natukse nii kahtlaselt selles mõttes, et estraadi laulmisega minu meest on üldse nii, et võib väga kiirelt tõusta, eks ole, võib ka sama kiirelt kukkuda. Ja eriti alguses ta kindlasti tundus nendele kahtlasem veelgi elatusallikas või elukutse kui mulle endale, sest et tollel ajal kindlasti mul oli veel rohkem seda, ütleme, entusiasm ja optimismi selle elukutse suhtes, aga nendele see kindlasti tundus natuke niisugune kahtlane. Praegu nad on muidugi sellega leppinud, sest et nad on ilmselt pannud tähele, et ja must nii kuni asja enam ei saa. Thank you.
Nii, aitäh! Järgmine laul on laul, mis kannab pealkirja Kuidas läks sul see mäng? Kuidas läks sul see mäng? Kui puudub trumf, võitu siis ei saa. Äs on küll käes, selle loodad saad, kuid kaotus tulnud on taas. Kuidas läks sul see mäng? Kui kaart ei käi, siis arvu tundes veab. See on vaid mäng, kuid juba ette tea, et jälle kaotama pead. On lihtsalt emand see, kes vaese mehe võitjaks teeb. Ja tihti põlvili on kuningas tahes. Kuidas läks sul see mäng? Kord öeldu põin, varsti on see päev. Siis võidab kõik, nii sa peagi läheb, et õige kaart on su käes. Kes vaese mehe võiteks teeb ja tihti põlvili on kuningas tahes. Kuidas läks sul see mäng? Kord lõndu põin vasti on see päev. Siis võidab kõik, nii sa peagi näed, et õige kallad. Vaese mehe võiteks teeb ja tihti põlvili on kuningas tahes. Kuidas läks sul see mäng? Kord öeldu põin vasti on see päev. Siis võidab kõik, nii sa peagi näed, et õige kaart on su käes. Siis võidab kõik, sa peagi näed, et õige kaart on su käes. Ivo, su praegune ansambel Rock Hotel sündis siis, kui eelmine Appelsin oli veel väga populaarne ja just, küll me ju seda mäletame, oli üleliiduline tuntus ja ka populaarsus saavutatud ja me kõik teame või vähemalt taimame, millised perspektiivid võivad sellisel tuntusel olla. Mis siis ikkagi juhtus, et uus ansambel, kas mõõt sai täis muusikast? Jah, võibolla see asjaolude kokkulangemine ka, kuna just juhuslikult taheti saatesarja mõõnasunud muusikas sellist ansamblit, kes mängiks 50 aastate rock and rolli ja sellised poisid olid kõik teada, eks ole. Me sõbrustasime varem juba tükka aega, käisime koos vanu rocke kuulamas. Võimalt see andis ka nagu tõuke, et tõesti üks lehekülg nagu sai jälle ära pööratud selle komajandi tegemine. Võibolla ta tõesti natuks oli juba ära tüüdanud selleks ajaks. Aga no, paljud arvavad, mis on ka loomulik, et sest paljudel juhtudel tullakse ansamblitest ära suurte riidudega ja lihtsalt päeval järel olla enedise kõrval kogu aeg ninapidi koos, see tüütab ka ära. Me siiski riiuga lahku ei läinud, oleme siiamaani päris head sõbrad ja praegugi näiteks Gunnar Kriik on mulle kirjutanud üsna mitu laulu Appelsini basskitarist, eks ole. Ja ma usun, et kui ükskord saab nüüd teoks see, et ma asun sooloplaadi
nagu tegemisel, siis kindlasti paljud pillimehed ka Appelsinist ja veel teistestki ansamblitest võtavad selle tegemisest osa. Ma loodan, et nad on nii head inimesed. Ja näiteks Portugalis sai esinetud koos ansambliga Fix ja tekis ka selle ansambliga tore klapp, nii et võibolla see mitmekesisus tegelikult aitabki ka siis, kui praegu näiteks ikkagi põhiansambel on Rock Hotel ja see mitmekesisus arendab ka ja teeb ka töö selles ansamblis palju meeldimaks. On rondi tee, suits on must kui lein, nii maru on veel, nagu kääri veil. Ja kuigi peos ma sinu sõrmi aiman, on rondi tee, mitteg on veel. Lõppenud on siis, viimaks pead üksel. Meil nii aega
Üks abieluõnne visamaid käib ja tõdesid hoiatab liitude eest, mis on sõlmitud kolleegide vahel. Noh, et mida erinevamad on elukutsed, seda parem muidu, siginevad liigseid pingeid, kahtlusi, ehk isegi kadedust ja nii edasi. No kas jätkame või võtame tagasi? Mina ütles küll, et jätkame. Ma ei taha öelda, et tegemist oleks antud juhul mingi erandiga, aga ma mõtlen, et ikka peaks nagu olema sama eriala inimesed. Tähendab, meie puhul on see vist nagu kasuks tulnud. Ma usun, et ma saan niisugusel juhul paremini aru sellest tempost, mis on näiteks Ivol peal ja sellest töökoormusest ja vähest närvilikkusest ja mulle tundub nii. No jah, mulle ka tundub nii. Ei, ma arvan, et ausalt edes sama, et täitsa erinevad elukutsed võib-olla mõnikord täiendavad teine teist, aga ma ei kujutaks ette, et inimene, kes ei tea, ütleme, estraadi laulja elust mitte midagi, see võib olla küll šokeeritud, kui mees ei tule, näiteks või naine, ei tule öid järjest koju ja ei viibi ka päeval kodus ja kuidagi üldse arva seal kodus viibib. Sellest on kindlasti mõne teise elukutse esindel tunduvalt raskem aru saada, kui inimesel, kes selle asjaga ise kokku puutub rohkem. Me elame, ausalt öeldes nii nagu öeldakse piltlikult töövaht ja pesunene. Mina lahkun hommiku vara televisiooni, tema siis magab, kuna ta öösel on varjatis tööl, siis tal on nagu, ta peab ennast välja magama, säälgi magab hommikul. Ja kui ma tulen koju, siis on ta kindlasti kuskil jälle proovis või lausa kontsertil ja seda meeldivam on see üllatus, kui vahepeal on toimetus see kõne, et mis ma täna teen või mul on juba valmis, mis keel sa koju jõuad. Tesin, et väga sageli ka koos ja nii mõnigi kord on Ivo laulnud Reeda toimetatud saates. Kas te planeerite ka ühiselt oma järgmist sammu? Tähendab, ei planeeri ja me ei esine nii sageli midagi koos. Ja ilmselt see tulebki sellest, et Reet on ikkagi siin TV-s küllaltki kinni, eks ole. Ja mul on jälle oma ansamblite ja muude asjadega palju tegemist. Nii et tegelikult meie esinimesed on üsna juhuslikud. Ja siis möödub, ütleme, mingisugust viimasest ühisest esinimesest mõni aeg, siis ma märkan, et abikasa juttu siginevad niisugused närilised noodid, et noh, selge, nüüd siis enam mind ei võitagi laulma ja nii ja naa. Lihtsalt selleks, et see rahu säiliks edasi, siis võtan taga punti vahedal. Miks sa, Ivo, nii vähe oled ise muusikat kirjutanud, sest et Tule jaama ja Järjekorra rock, ma usun, paljudel on üllatuseks, et selle muusika autor on Ivo Linna ise. Ma ei tea, võibolla see on lihtsalt, ma häbenen ka natukse liiga palju. Ei julge nagu välja pakkuda, kuigi võiks mõnel sellise loo veel valmis teha. Aga ei tea, mulle tundub, et need on kõik nii ühtel moodi ja kusagilt maha võetud. Ja eks need viisid tulevadki nendest. Sellest muusikast kõik kokku, mida sa elu ajaksul kuulanud oled. Ja ei tea. Ehk vajad sa stimuleerivad teksti näiteks Reeda käest? Võib-olla küll, jah. Võib-olla, kui oleks väga hea tekst, ütleme, mis kutsuks kohe, et seda teksti tahaks tingimata laulda. Võib-olla küll. Kuigi ma olen kindel, et tal tegelikult vist on praegu kõige midagi. Ja siis ta ikka aegalt tuleb ja ütleb, et ma tegin nüüd jube ja loo. Aga mitte kunagi ei võta, antud juhul gitarri, et ta mängiks selle ette või natukene demonstreeriks, sest ilmselt tegemist on siin ikkagi vale äbiga. Tal on jah seda stimuleeringut vajad tagant. Kord pilve ja kord päikse käe.
ilusaks meloodia, kus teema kõigil on nüüd. Nii on sündin laul meis, mis laula kõigi jaoks. Nii on loodud laul meis, kus üks harmoonia. Talvises tuules ja sügisel vihmas heliseb me linnute, kõlab siin nii lihtsalt imeline lauluviis. Siis kui korjad üksi ja kuulatad hästi, laulad lähe poiste koos. Ja sa tead see meloodia, jälle meid kokku viis. Nii on sündinud laul meid, mis laula kõigi jaoks. Nii on loodud laul meis, kus üks harmoonia. Sündinud laul on see laul on, mis kõigil jääb meelde. On loodud see laul meile kõigile, kes ühte jäänud on jäänud. Laula kõigi jaoks. Nii on loodud laul meis, kus üks harmoonia. Nii on sündinud laul meis, mis laula kõigi jaoks. Nii on loodud laul meis. Millest mõtled siis, kui kaugel viibin? Mõtle sellest, mis meid lähendab. Koosul pehmed vaipad, millest liidid? Unelmast, mis ühendab. Aina möödub pikki päevi rodus, on hotell täis üks iltasi öö. Vabu kohti pole, aga kodus, kas veel ootab keegi meid, kas veel ootab keegi meid? Hommik peali käes,
kas veel ootab keegi meid? Kas veel ootab keegi meid? Ei tea, ei tea, ei tea. Hiin kalba aima, nii haarad pihku, telefoni korus seda mai. Hei, mina siin, kui kinni liina. Hei, seal on tõhku, meil on aga hommik peagi käes. No võistluskontsertide sari on nüüd üks neid väheseid kordi, kus esined suure orkestri ja olgem ausalt ka akadeemiliselt jahedavõitu publiku ees. Ometi on sinusuguste magnetite kaasa löömine tõenäoliselt häda tarvilik selle igati auväärse traditsiooni jätkamisel, et mitte öelda päästmisel. Ausalt öeldes asi minu jaoks näitab mõnevõrda niisugust paranemise tendentsi, sest vahepeal oli tõesti, ei osanud kui selle kontserti kohta muud teha, kui ainult kiruda ja nutta võibolla tagu vanu aegu, kus oli see uhkel tasemel ja väga palju häid lugusid sealt tuli. Sa rääkisid magnetitest ja nii edasi. Ütleks, et võibolla kõige kurvem on see, et ikkagi ei näe, et tuleks uusi lootustandvaid noori lauljaid peale. Mõningaid on, aga neid on ikkagi nii nukralt vähe, et võibolla lihtsalt nende lelijatel polegi kasutada kedagi kui meiesugused vanu. Milles on asi? On võibolla teie tase selline, et uustulnuk lihtsalt lööb kola araks? Ei ole asi tasemis, sest et ma kuulen oma esimese lindistusi ja ma olen täitsa kindel, et praegusel ajal oleks ma sellise laulmisega välja tulnud, siis kindlasti ma ei oleks saanudki lauljaks. Siis olid ajad teised ja see buum oli nagu teie soos. See oli esimene laine? Jaa. Ehk nüüd on tarvis teist või kolmandat? Siin oleks vaja, mul tundub 9. lainet, mis tooks nagu rohkem uusi laulid. Me oleme arutanud seda tõesti oma vahel ja ei, ma ei oska öelda, milles see asi on. Kas noored lihtsalt ei viitsi ennast nagu sisse suruda, läbi suruda, sest keegi kandiku peal eriti midagi ette ei too, sest vaevalt, et nüüd oleks siin Eestimaal kuskil liikumas mingi tohutult võimsa häälega inimene, seda ma ei usu. Lauljad on ikka üsna tavaliste keskpäraste häältega nagu meiegi. Pealegi on väga palju ansambleid. Hääle suhtest ma ei räägi. Aga ikkagi vist jääb puuda auahnusest. Mul on niisugune tunne. Seda peab olema. Sellise elukutse juurest peab olema. Inimene peab tahtma kusagile välja jõuda. Ja võibolla sellest jääb puudu. Ehk oleks tarvis ka mingisugust laulukonkurssi jälle korraldada, nagu televisioonis oli kunagi kaks takti ette ja oled ju sinagi sellist sarja juhtinud kunagi. Seda küll, aga siis kui mina seda juhtisin, siis tundus just nii, et need, kes vähegi oskasid midagi teha, need ei tähtnud siia konkursile tulla. Ja need, kes olid niisugused keskpärasemad, need tulid. Kuigi ka sealt, ütleme, oleks olnud valid, aga väga vähe nendest kuulda, kes minu saadetes esinesid. Nii et, ei tea, sooviks kõigil, et lihtsalt mõni võiks mõelda, et estraadi laulmine võiks saada elukutseks. Ei mul sellestki piiseks. Kui saatus saar, kord tahab murda meest, kui tihe pilv ei kaogi päikse eest, kui
mulle nii vaid näi, et muutub maailm, kui mu kõrval käi. Vaid sinu naer toob päikse välja taas, ei nukkus öös, ei enam varjemas. Rõõm on nii suur, et kaval aeg ja ruu, jääb maailm peljeks, teis väikes ansu. Kõik unne vao, ning kustu eha vii. Ja eiseks saa, ka päeva viimegi. Kes aitaks siis, kui kurgus haarab Vaid sinu naer loob kuuel õhtul nädalas meeleolu siin Olümpiahotelli varjetee saalis ja kuuldavasti vist peaaegu alati ka täismajale. Selle varjetee kohta võib küll öelda, jah, et siin naljalt vist vabu kohti polegi näinud. Ivo, sa oled võib juba öelda aastaid olnud kaastegev meie varjetee programmides näinud selle meelelahutusliigi arengut hästi lähedalt näinud ja kaas elanud selle tõusudele ja ka mõõnadele. Mis tundega astud tänagi siin sellele lavale kui varjetee laulja? No, ei tahaks küll jätta sellist muljet, et kuna ma praegu töötan olümpiavarjetees, et siis peaks nagu seda asutust kõige rohkem kiitma. Aga praegu tuleb jah 10 aastat väiksemate suuremate vahedega igasugustes Tallinna varjeteedes ja peab ütlema, et nii koha mõttes kui ka seltskonna mõttes, noh, kolleegide mõttes vaieldamatult kõige parem varjetee, kus minu jälg on nagu tööle astunud. Paljudele kindlasti meenub ka see aeg, kui sa pärast Viru programmi lõppu laulsid tantsuks ja laulsid väga suure menuga. Nüüd sa seda tööd enam ei tee ja vist ka enam mitte siin majas? Ei, siin mõnikord ainult, kui Tarmo Pihlap on nüüd puhkusel või kuskil ära, siis ma olen nagu teda asendanud. Aga ma laulsin Viru majas üldse 7 aastat peaaegu tantsuks, 3 aastat teisel korrusel, 4 aastat all varjetees ja paljud on küsinud, miks ma sealt ära tulin. Ütlen ausalt, tüütas ära. Lihtsalt kellaaeg nagu oli selline, et pika peale tekis selline tüdimus, et tahaks õigel ajal ka korra magama minna. Ja samas võiks öelda, et see on üldse parim praktika, mis on nagu minul kui lauljal olnud.
ja seal võib-olla ma õppisin igasuguseid laule laulma ja kasuks oli muidugi väga, väga palju. Kuule, see õhtune selline just eriti tantsuks laulmine on niivõrd iselaadne töö. Mäletan isegi, olen siin kuulnud Virus, et 5-6 isegi 7 korda ühte laulu laulda. See on nagu elav soovi kontsert. Seda küll, aga no, just 3-4-5 korda ütleme, võib laulda ühte laulu järjest. Aga siis tüütab ühe loo laulmine järjest nii ära, et see täitsa haigeks. Mis on parim vasturohi sellele? Korralik uni? Korralik uni, jah, üldse. Täna joome kohvi. Kas sa õhtuti ka kohvi palju? Mul on üldse see muidugi halvasti välja kukkunud, et see on kindlasti mingi eriline narkomaania liik. Aga ma olen nagu harjunud väga palju kohvi jooma ja unele tundub, et ei mõju. Programm algab selleski majas väga hilja, 22.45 ja mis seal salata, eks selleks kellaajaks ole nii mõnigi pudel ja suitsukarp juba tühi. Kas nii ettevalmistatud publikut on ka kergem joovastada? See on kuidas kunagi. Üldse varietee publik on mõnes mõttes raske, kuna nad võtavad, ütleme, võib-olla seda programmi nagu selle õhtu loomuliku koostis osa ja nad eriti ei aplodeeri tavaliselt, kuigi peab ütlema, et siin majas on aplausiga nagu asjad paremad kui näiteks ütleme Tallinn baaris, kus sai ka omal ajal töötatud. Aga on ka sellised õhtud, kus pärast mitte ühtegi numbrit ei tule ühtegi kätte plaksu. Ma ei tea, millest see sõltub vaevalt, et nüüd sellest, kui palju on tarvitatud siin laudade peal leiduvat kraami, aga ei oska öelda. Oled sa tähele pannud, kas tullakse rohkem näiteks konkreetselt sind kuulama või vaatama, nii öelda, oma käega katsuma? No, ma ei tea. Joona, tahaks loota, et nad ikka rohkem kuulavad. Ma nii võib-olla tuleb tõesti vaatama, kes pole ennem nagu ihusilmaga näinud, mis seal vaadata on. Ivo, sind on kiidetud väga paljudel põhjustel, muuhulgas ka sellepärast, et sa oskad ehedalt ja ausalt laval välja ennast elada, vaatamata sellele, kuidas sa selles protsessis võib-olla ka parajasti välja näed. On see sinu loomupärane vaist ja vajadus või täpselt ja lõpuni läbimõeldud režii ehk hoopis? Seal on vist mõlemad, sest eriti näiteks Apelsini ansamblis, seal tuli ikkagi asjad paika panna, sest oli niisugust improvisatsioonilist momenti nende naljanumbrite puhul ka kõvasti, aga nagu me pikkadel turneedel liitumööda nägime, parem on alati see, kui lähed kindla peale välja. See peab olema selge ja mis pärast seda tuleb, see on juba teine asi. Ja see, kuidas sa laval oled, minu mõelest see tuleb nii aastate käigus, kui olen välja, sest nagu öeldakse, üle oma varju hüpata on raske. See peab olema võimalikult loomulik minu meelest, kuidas see õnnestub kellegi, see on muidugi ise asi. Kui me seda saadet planeerisime, siis korra oli ka jutu all selline võimalus, et tuleme sinu ja Rock Hotelli proovi, kuid sa ise laitsid selle maha, et te peate väga kaua ootama, enne kui te midagi huvitavat ja tihedat materjali kätte saate. Ometi on teie programmides alati mingisugused naljad, mingid aktsendid, mingid nipidki. No näiteks kas Vapelsini programmist on kindlasti väga paljudel meeles kirves ühe mehe seljas. Kes neid asju välja mõtleb, on see ühise aju? Ühise aju tulemus. Ütleme, keegi annab mingisuguse idee, mingi uue numbri tegemiseks ja siis kui proov on tõesti produktiivne kõikidel meestel mõte töötab, siis see ongi kogu produkt on ikkagi ühistöö vili. Ja üks ajakirjanik kunagi tahtis tulla Apelsini proovi vaatama, mis moodi need naljad siis sünnivad. Ja ta tuligi. Ja ta lahkus sealt väga pettunud, sest ta ei näinud mitte midagi. Selle lõhtu lihtsalt ei sündinud? Ja see on võimatu, kui mõni võõras inimene on juures. Lihtsalt ei tule. See peab olema väga suletud õhkond ja ajud ragiseksid õieti.
must asfalt hõõgub tee. Pikk sõit veel ootab ees. Siin kaugelt ma näen, peatun tõstsin käe. Su pea mu õlal puhkab, jälgid mind õrnalt saab. Kuid silmist loen teesklus. Üksi paik, me ümber on nöö. Sa soovid saada kõik, ning ootus vaikselt ärve söö. Ei anna lootust sul. Saarema. Ei vaata.